11. märtsil 19.00 alustab oma kontserdiga Chalice. Ja lisaks sellele, et meil on siin suurepärane näitus, meil on ka artist, kes sümbioosis pakub meile fantastilise kultuurielamuse. Nii et ma väga loodan, et sa saaksid tulla ja võtad ka oma sõbra kaasa. Nii et algusaeg on siis 19.00 ja lisainfot leiad juba Facebooki lehelt. Esimeses blokis esineb Jarek, teises blokis esineb Chalice, nii et te saate kaks ühes.